Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga mutambo vhukati ha Bafana Bafana na thimu ya Morocco Madekwe. Matsina vhupfiwa vhu tevhelaho a si ha SABC, ndi ha vhaṱaleli vhone vhaṋe. Mutambo wa Bafana Bafana na Morocco ndo vhona dzo vha dzi khou tou vhuya, vhaṱhannga vha Morocco vha vha khou ṱhasela, vhatukana vha Bafana Bafana vha vha khou hangwa na zwa vha mudavhini. Muthu we a vha a khou tamba ndi Khuliso Mudau na Ronwen Williams. Naho ro kundwa, ha vhatambi vha vha vho ḓiimisela tshoṱhe. Ro ḓi tou khakha hanefhaḽa kha hoyu khotshara yashu ane o tshentsha u lenga ende arali o vha a tshentsha nga tshifhinga ra ḓo ḓivha ro ḓirowa kana ro kunda. Metshe wa mulovha wa Bafana Bafana wo vha wavhuḓi nga maanḓa, vha vha khou tamba bola yavhuḓi naho vha tshi khou balelwa u kora mara vho tamba zwavhuḓi. Tshiṅwe tshine tsha khou tea u vha hone kha mugudisi wa vho riṋe mugudisi ha khou vha na plan B. O zwi vhona uri khou thoma u pressuriziwa nga Morocco a litsha u replace hu tshe na tshifhinga uri Morocco i sa kone u wana tshikoro. Nṋe metshe houḽa mulovha wa Bafana Bafana na Morocco ndo vhona khoutshara vho ita vhukhakhi nga maanḓa hafhaḽa vha tshi bvisa Lorch o tea Lorch a songo ṱanza bvisiwa kha uḽa metshe o vha ndi ene o vha na combination yavhuḓi na Mudau zwino ndi hanefhaḽa metshe ro luza hanefhaḽa hanefhaḽa u tshi khou thoma u bviswa Lorch mara vho tamba zwavhuḓi o ngo vha metshe o leluwaho na luthihi mara khamusi tshifhinga tshiḓaho i ḓo tamba zwavhuḓi.